Amser mae'r flwyddyn nawr ten, mae'r llysiau mor dda yn y siopen, dyn nhw, a pethau ni'n gallu tyfu fan hyn. Ma nhw, popeth sy'n fan hyn, ryseitiau tymhorol sy'n tyfu fan hyn nawr, so defnyddio popeth sy'n ar gael nawr. Reit. Dim byd, dyn ni ddim yn ffigo dim byd fan hyn, mae popeth ar gael i brynu yn rwydd. Afale, so ni'n mynd i wneud cawl, afal, Seleriac, a bach o perlysiau wedyn, defnyddio bach o thyme fresh ynddo fe. Reit. Okay, so, y gyntaf fi'n defnyddio, afale fi'n defnyddio fan hyn yw'r Bacwn. Okay? Lan i chi beth ych chi'n moyn defnyddio, ond afale bita. Pidwch chi defnyddio afale coginio, nhw bach rhy sir. Ie, ta be, dyma pam, Bacwn dwi oedd yn prynu pam, dwi'n mynd i siopa prynu afala. Mae blas nhw eitha crisp yn dweud, yn neis. Dyn nhw ddim rhy felys, ond byddwch chi ddim yn moyn hefyd yw gormod o siwgr yna fe. So bydd rhywbeth fel y Golden Delicious neu stwff fel la, mae'n bach gormod o siwgr yna nhw. Ond rhywbeth eitha sawrus, oce? Reit. So, gynta, torrwch yr afale mewn i darnau, tynnu'r croen bant. A mae rhain nawr. Calla bod yn gwestiwn twp, ti'n tynnu'r croen herwydd so bydd i'r croen i mewn gwcio a fydd yn draffarth nes ymlaen, ia? Engwmos. So mae rhywbeth chi'n neud ei heb y croen, a wedyn, chi mae'n just dwyn nhw mewn i'r sosban, bach o gres yna yn barod. Bydwch y becso, so dwi'n mynd i lliwio chydig, oce? Beth i'n mynd i wneud, dwi'n bach o menyn ato fe, jyst i helpu'r broses. Chi mae'n i fe carmeleiddio chydig, ond dim llosgi, oce? So hwn yn ffordd dda, falle, iwso fale, ti'n sydd wedi cwmbo weithiau, beth fe, o'r goeden, ti'n gwybod? Ni gyd yn meddwl y fale, pwdyn, neu bach o saws gyda porc neu beth, ond mae'n ffordd bach gwahanol o defnyddio stwff. Achos dwi'n meddwl fi erioed yn ei cawl yn defnyddio fala. Na. Chi'n mynd blasu, dwi ddim yn blasu fel afal, ond chi'n cael, mae'n nadio rhywbeth ato fe i creu bach o heinen o blas mewn ffordd. Reit. Mae'n nwnsyn i sori eto, mewn â hwnna. Ac yna bach o garlleg. So, clov cyfan, gwasgwch e. Bach o pŵer tu ôl hwnna. Ac yna, cymrydwch clov bach, gwasgwch eto. Dyna'r papur dod off yn rwydd. O, hwnna ffordd dda wneud e? A mewn yn cyfan. Mae'n dan ddysgo fi na, ti'n gwasgu efo cyllall os ti'n mysio tod yn y haws. Dawe bant, oce? Mae'n sy'n pili ffwr. A mewn yn nhw. Oce, gwared o hwn. So fi'n gwybod ni sôn am yr hydref a'r tywydd yn troi, ond mae wedi bod yn ofnadw o dwy, mi ddoi ddod. Wel, ddoed e, waw. Dwi'n siŵr i wael ddoed. Mae wedi. So fe staf i fan hyn ar yw Seleriac, oce? Mae pobl yn edrych yn y siop yn meddwl beth gallai wneud e fe. Da iawn i wneud fel pot neu rhywbeth tato. Ond mae'n tebyg iawn i mewn ffordd panas a taten, ond mae blas seleri ato fe. Do, ie, ac yn trafod hyn wrth dwytha, dwi'n fan mwyaf o seleri, ond pan ti'n coginio fo, mae blas yn newid o fymryd. Mae'n addfedu ychydig mewn ffordd. Dwi ddim mor cryf, ond ie, mae blas bach neis. So, cwbia. Oedd Alison yn sôn am Seleriac, achos wedodd hi, mae'n lysieun mor hyll yr olwg yn diwedd, ti'n gwybod, ond mae'n chepi iawn, mae'n resymol iawn ar un o bryd, achos bod e yn ei dymor. Yn cael siarad llain y pint am un. So, bydd ni'n rhywbeth, tua hanner un fan hyn, ar gefn ni cwpl o portions o swp mas o hwn. Reit, nawr yw'r amser i drio fe mas den, dy fe? Wel, ie, ti'n ma wastad y bres, os ti'n licio fo. Moron di torri'n tenna. Ie. Oce. Mae'r moron lot mwy caled na beth yw'r bob llytein arall sydd yn yr yseit. Mae'n bwysig i torri fe'n tenau. Byddai'n mynd i coginio bron yr un peth wedyn popeth arall. Reit. So mewn â hwnna. Ac yna gewn ni adio bach o thyme fresh, oce? So brigau bach, mae rhain ar mor tenau yn ei ffordd, a maen nhw'n tynner iawn. Reit. Wel, y thyme wrth i fi tyfu, mae'n troi mewn i pren. Yndi. Ie, gyda thyme yn yr argefn gyda ni. Ti'n meddwl chi gorau torri fel awr weithiau, mae'n mynd yn wydyn. Na ni. Bach o dŵr gynta, ac yna unau stoc cywiar neu stoc llysiau, lan i chi byddwch chi'n dod i. Reit. Mewn â hwnna, a beth chi'n mynd wneud wedyn yw berwi fe'n caled, gadewch chi fe berwi a berwi a berwi. Ti'n popeth yn môr feddal, byddai'n neud y broses wedyn gyda blender i wneud lot mwy llyfn, oce? So ti'n rhoi clawr ar ei benne? Na, darle. Daw'r broses lan i gyflymu fe, ond lan i chi, fi'n licio helpu fe i reducio cadw'r clawr bant. Reit, oce. Nesaf bydd sta fi yw bach o cig moch, so just cig moch ar fe wedi fygu. Dod i fel tray, just yn ffwrn twym, i grispo chydig. Just fi torri fe. Reit, ie. Cwbio bach, so grispo chydig fyna. A fi ma'n neud, dod fe ar y bwrdd fan hyn nawr. Gyda'r olew. Ac yna, twym. Losgi di fysyn. Bach o persli fresh. Ac yna gymryd cyllech a rhedeg e trwyddo. Ja, diws. Hwn nawr, ni'n mynd defnyddio fe bach o seasoning ar gyfer y swp. So, os gymeda'r swp fan hyn, na gyd fi wedi gwneud, dod fe trwy'r prosesydd bwyd yn y stick blender,
a bach o hifen, a daw mas yn llefn, A'r blenders un ti'n rhoi mewn yn y sosban yn dda, cofia. Na ni. Jiw, ti'n eisiau gwneud un byd, ti'n mor rwydd yn dyn nhw. Nes bod chi'n tynnu allan just rhy bell lle mae'n mynd yr hyd y gegin. O'r silyn i gyd. Ydy ni beth fan hyn. Bach yn garnish ni ar top fan hyn wedyn. Hwna sy'n neis, ti'n meddwl, sy'n ni wedi meddwl am wneud yna, achos mae'r swp mor ole, mae hwnna rhoi bach o liw iddo fe fyd yn diwe. Ma fe. Dim rhaid bod fer arno, os nad ych chi'n licio bita cig, bydwch chi'n dod i ferno. Bydde perlysiau ffres, bach o persli, a twtio olew olewydd. Hwna'n neis. Ti'n meddwl beth ti'n taso'r afal hefyd? O, twrs. O, ti'n licio crunch. O, ti'n meddwl neis. O, mae hwnna lyflu dan.